다, 화마들이랑 아주 그 군수의 패배, 부가초를 무채당. Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich uczestników Kadzio Gęcie, w szczególności Kyabje Bokara Rinpoche, Lodrodonio Rinpoche, wszystkich Kempo, nauczycieli, uczniów, którzy zgromadzili się na tegorocznym Kadzio Gęcie, oraz wszystkich moich przyjaciół w Dharmie, którzy słuchają tych nauk przez internet, wszystkich moich przyjaciół w Tybecie i wszystkich moich krewnych w Tybecie. Przesyłam wszystkim pozdrowienia. Jak wspomniałem wczoraj, dzisiaj chciałbym skupić się na metodach translatorskich używanych w starożytności. Dlaczego chciałbym poświęcić temu trochę czasu? A to dlatego, że ci wcześniej, dzisiaj studiujemy bardzo wiele tekstów buddyjskich, które możemy przeczytać, które mamy dzisiaj w zasięgu do tej pory, dzięki wielkiej pracy tych dawnych tłumaczy. Ci wszyscy dawni tłumacze włożyli w to bardzo wiele pracy, z której teraz korzystamy. Po drugie, projekt tłumaczenia tekstów buddyjskich jest to naprawdę nie jest prosta sprawa. Sama znajomość obcego języka nie znaczy, że możemy zacząć tłumaczyć teksty buddyjskie. Tłumacz musi mieć bardzo wiele różnorodnych zdolności. Musi być bardzo uważny, bardzo pilny i bardzo wykształcony. Ja na przykład przez ostatnich kilka lat przetłumaczyłem kilka różnych tekstów. Przynajmniej i kilka innych próbowałem również przetłumaczyć. Ale kiedy czytam te stare tłumaczenia, tych starych tłumaczy, to czuję się trochę zażenowany tymi moimi próbami translatorskimi. To jest w zasadzie przerażające. Tak sobie czasami myślę, że ktoś taki jak ja próbuje tłumaczyć teksty buddyjskie z innego języka. Więc ponieważ sam czasami próbuję tłumaczyć teksty, więc sam jestem jakby osobiście zainteresowany w tym, jak teksty są tłumaczone, jak kiedyś były tłumaczone i w oczywisty sposób wzbudza to we mnie bardzo wiele szacunku i wdzięczności dla pracy tych dawnych tłumaczy. Kiedy pomyślimy o kraju takim jak Chiny, to musimy pamiętać, że teksty buddyjskie zaczęły być tam tłumaczone w I wieku naszej ery, czyli kilkaset lat przed pierwszymi tłumaczeniami na język tybetański. Pierwszy wiek jakby naszej ery to jest jakby, to najprawdopodobniej są te pierwsze chińskie teksty buddyjskie, które się pojawiły. W Tybecie było to trochę dużo później. Niektórzy mówią, że to było za czasów takiej dynastii takiego króla Lato, czyli dość wcześnie, ale bardzo niewiele, ale praktycznie żadne z tych tekstów nie przetrwały.
te najwcześniejsze jakby źródła dotyczące tekstów buddyjskich w Tybecie mamy z czasów Songtena Gampo, czyli tego pierwszego króla Darmy, które zostały opisane na jednym z filarów w klasztorze Samie w Tybecie, jakby historia tych tekstów i tej dynastii Songtena Gampo, tego panowania Songtena Gampo. Również w historii chińskiej dynastii Tang, tam również mówi się, że za czasów Songtena Gampo powstały pierwsze tłumaczenia tekstów buddyjskich na tybetański. Więc był jakiś język tybetański, był oczywiście język tybetański, zanim Tomni Sangbota stworzył alfabet tybetański. I wygląda na to, że wtedy, więc był tak, teraz nazywamy to ten język Boti, tak? To jest jakby język całego i Tybetu i całego regionu Himalajów. Ten alfabet tybetański, który znamy, właśnie został stworzony przez Tomniego Sambotę i to było około VIII wieku. Więc niektórzy debatują, mają wątpliwości, czy to akurat był Tomni Sambota, czy nie. Tak czy inaczej, mówi się, że przed Tomnim Sambotą jakieś teksty na tybetański były przetłumaczone, ale to nie był tybetański z tym alfabetem Tomniego Samboty, który znamy dzisiaj. Tego rodzaju teksty napisane po tybetańsku w alfabecie Tomniego Samboty pierwsze pojawiły się po raz właśnie w VIII wieku za czasów panowania Trisonga Decena, kiedy Trisong Decen zaprosił do Tybetu Shantarakshitę i później również Padmasambhawę. Wówczas też przybył do Tybetu Hashang Mahayana, wielki mistrz z Chin i budowano właśnie klasztor Samie. Wówczas pierwsi Tybetańczycy zostali mnichami, a jakby głównym miejscem Darmy w Tybecie było właśnie Samie i tam powstały pierwsze tłumaczenia Darmy na tybetański. W tym czasie, kiedy tłumaczono te teksty na język tybetański, wówczas Tybetańczyk i mistrz tybetański i mistrz indyjski siedzieli razem i razem je tłumaczyli. Kiedy tłumaczono te pierwsze teksty ze sanskrytu na tybetański, nie było w ogóle mowy, jakby na myśl nikomu nie przyszło, że Tybetańczyk sam może to zrobić. On musiał pracować pod nadzorem jakiegoś indyjskiego pandity. Czyli tłumaczyli, sprawdzali z tym panditą, czy dobrze przetłumaczyli, potem korygowali i tak dalej. Więc nie można było propagować, upowszechniać tekstu, który nie był przetłumaczony w tym czasie. Więc to było za czasów panowania Trisonga Decena. Więc to był VIII wiek w Tybecie, tak? Podczas gdy w Chinach teksty Darmy z sanskrytu, jak i również innych języków zaczęły być tłumaczone od I wieku. Więc kiedy Tybetańczycy tłumaczyli teksty, bardzo często adaptowali ten sam system tłumaczeń, który był używany w Chinach. Ponieważ jakby Chińczycy podjęli się tego dzieła wcześniej, tak? Więc oczywiście nie ma co do tego jakiegoś konkretnego dowodu, opisu, że my Tybetańczycy przyjęliśmy chińską metodę tłumaczeń do Tybetu i tak dalej, ale wydaje mi się, że to było bardzo naturalne. Wówczas pomiędzy
dynastią Tang w Chinach, a dynastią tybetańską były bardzo dobre relacje. Chiny bardzo wspierały rozwój dharmy w Tybecie i myślę, że dużo mistrzów chińskich przybywało również do Tybetu uczyć dharmy, wobec czego myślę, że to było naturalne, że Tybet, który zaczynał tłumaczenia, brał za wzór styl sposób, w jaki tłumaczyli te teksty Chińczycy. Pierwszym z tekstem, jednym z pierwszych tekstów, który powstał w Tybecie, był Mahavyutpati, czyli taki pierwszy słownik tybetańsko-sanskrycki, czy też sanskrycko-tybetański i też 2 tomy gramatyki sanskryckiej. Więc to były takie i w zasadzie to były pierwsze książki, które powstały w owym czasie. I wówczas jakby też jakby ustalono metody, w jakich tworzenia przykładów i te wszystkie metody były potwierdzane edyktami królewskimi i tak dalej, że to powinno być wykonywane w ten sposób albo w tamten sposób. Te słowniki sanskrycko-tybetańskie powstały za czasów panowania synów Trisonga Decena, czyli Tride Decena. Więc wówczas właśnie nadal tłumacze pracowali razem z indyjskimi pandytami i właśnie wtedy bardzo często wtedy powstała też na przykład pierwsza historia dharmy w języku tybetańskim, w którym opisuje się ten cały proces właśnie powstawania samie i pierwszych tłumaczeń, powstawania tych słowników. Więc możemy powiedzieć, że te pierwsze jakby takie słowniki, podręczniki do gramatyki powstały w IX wieku. Więc mamy takie katalogi, pozostały, nawet jeżeli pewne teksty nie przetrwały do czasów dzisiejszych, przetrwały katalogi Biblioteki Królewskiej z Chimpu, które z Samie i Chimpu, które jakby przedstawiały całą listę ksiąg sanskryckich i tybetańskich, które były wówczas w posiadaniu króla i tam właśnie te słowniki się pojawiały. Tam był Pang Dharma i Ten Karma, takie 2 katalogi, ale też właśnie ten katalog nazywany Chimpu. Jakby, który wylicza wiele tytułów różnych tekstów. I tam jest bardzo dużo tekstów, które zostały, jakby lista tekstów, które zostały w owym czasie przetłumaczone na język tybetański. Jest katalog tekstów indyjskich w sanskrycie i w pali, a potem jest lista tłumaczeń, przykładów. Oczywiście ta lista przykładów nie obejmuje wszystkich tekstów, które były faktycznie przetłumaczone, tylko tych, które były w posiadaniu właśnie tej Biblioteki Królewskiej. Tak interpretują to obecnie badacze. Później, kiedy będę miał szansę, kiedy będziemy mieli więcej czasu, omówię szczegółowo te metody tłumaczeń, powstawania przykładów tybetańskich, ale dzisiaj, ponieważ będziemy się opierali później na tekście chińskim, na komentarzu chińskim, chciałbym omówić bardziej szczegółowo tą metodę tłumaczenia na język tekstów dharmy na chiński, na język tekstów dharmy na język chiński.
Dzisiaj, w dzisiejszych czasach zazwyczaj jest to tłumacz, który siedzi sam przed tekstem i go tłumaczy, tak? Ale kiedyś to była grupa ludzi. Dzisiaj bardzo rzadko jest to grupa ludzi, którzy współpracują razem, tak? Zazwyczaj jest to jeden tłumacz, który tłumaczy, natomiast w starożytności były to grupy, całe grupy tłumaczy, którzy tłumaczyli dany tekst. Teraz, kiedy mówimy o tłumaczeniu tekstów buddyjskich na chiński, to wiemy, że zaczęły się one podczas dynastii Han, a mniej więcej zakończył się ten proces podczas dynastii Sung, czyli mniej więcej od II do XI wieku naszej ery, czyli trwało to jakieś 900 lat. Możemy ten cały okres podzielić na 4 takie okresy. Pierwszą była właśnie dynastia Han, drugą była dynastia Sung, potem była dynastia Sui i przed nią taki okres przed tą ostatnią dynastią. Więc chciałbym omówić tą sytuację za czasów dynastii Han i za czasów dynastii Sung. I za czasów dynastii Tang, bo właśnie wtedy Xuanzang tłumaczył. Teraz nie mamy czasu, żeby jakby zagłębiać się w szczegóły tego, jak te tłumaczenia wyglądały w Tybecie, ale może kiedyś omówimy to bardziej szczegółowo. Więc to było mniej więcej jakieś 900 lat. Wtedy właśnie tłumaczono sutry i tantry na chiński. I jakiej metody używano wtedy? Więc wtedy powstały tak zwane szkoły translatorskie. Więc tak jak teraz mamy różne jakby departamenty, różne sekcje w klasztorze, jakby część mnichów na przykład wykonuje puджę, część mnichów studiuje i tam była też wtedy w takich klasztorach właśnie też taka część, która zajmowała się tłumaczeniami. I metodologia była taka, że tworzono jakieś takie duże miejsce, gdzie organizowano te tłumaczenia i brało w nich udział wiele ucich. Na przykład było to jakiś budynek, tak? I wiele ludzi się zbierało do środka i było ich tam kilkaset i wtedy ktoś wyznaczał im rolę, tak? Ty się zajmiesz tym, ty się zajmiesz tamtym i tak dalej. I tak pracowali nad tymi tłumaczeniami. Więc wszystko się odbywało jakby w grupie, tak? To znaczy to nie jest tak, że bardzo rzadko bardzo rzadko nikt wtedy nie siedział sam i nie tłumaczył, tylko wiele ludzi zbierało się razem i razem wspólnie tłumaczyli dany tekst. Więc tak jak powiedziałem, pierwszym tym okresem była dynastia Han. W tym właśnie czasie Dharma zaczęła jakby przenosić się z Indii do Chin. I później przez okres 900 lat wytłumaczono te różne teksty. Więc większość ludzi, którzy byli takimi głównymi tłumaczami, którzy prowadzili te projekty translatorskie, to byli panditowie czy też acharyowie z Indii lub też z zachodnich rubieży Chin. Tak się to w Chinach nazywa, zachodnie rubieże. Więc nie chodzi, to jest taki specjalny wyraz określający te tereny w języku chińskim, więc to na przykład Tybet i wiele tych jakby regionów właśnie pomiędzy Chinami i Indiami.
Więc czy to byli mistrzowie z Indii, czy też mistrzowie z Zachodu? Czasami niektórzy z nich byli mnichami, niektórzy byli ludźmi świeckimi. Tak czy inaczej, główny tłumacz zazwyczaj właśnie pochodził z Indii, czy też właśnie z tamtych regionów i oni dopiero później z czasem pojawili się tłumacze, którzy faktycznie byli z Chin, tak? Ale w tym wczesnym okresie to byli tak jak mistrz Xuanzang z dynastii Tang, dopiero kilkaset lat później pojawili się tego rodzaju tłumacze. W tym pierwszym okresie większość tych głównych tłumaczy to byli ludzie, którzy przybyli z Zachodu do Chin i w związku z tym oni nie mówili dobrze po chińsku. Więc jak nie mówili po chińsku, to jak tłumaczyli? Mieli prywatnego swojego tłumacza, który tłumaczył. To się nazywał Xiuangnie. Tak, to był taki prywatny tłumacz, który tłumaczył każde słowo wypowiadane przez mistrza. Więc jedna osoba mówiła po sanskrycie, czy w jakimś kolokwialnym induskim na przykład języku, a druga tłumaczyła to na chiński. Więc kiedy pomyślimy dzisiaj o tym, kim jest tłumacz, tak, kim wtedy był tłumacz, więc wtedy nie uważano, że tłumacz to jest ktoś, kto zna inny język. Ta osoba nie była nazywana tłumaczem. Więc ktoś, kto rozumiał sanskryt i chiński i tłumaczył słowa na chiński, to nie był tłumacz. Tłumacz dharmy to był tłumacz, który rozumiał słowa, potrafił objaśnić tekst. W tych starożytnych czasach, gdy ktoś tłumaczył teksty, dajmy na to, na przykład ktoś miał do przetłumaczenia tekst sanskrycki i musiał go przetłumaczyć na język chiński, więc sama znajomość sanskrytu nie wystarczała. To nie uprawniało danej osoby do tego, żeby być tłumaczem dharmy. Dzisiaj na przykład bardzo wielu takich ludzi z zachodniu czytają po tybetańsku i od razu zaczynają tłumaczyć, zaglądają do słowników i zaczynają tłumaczyć dharmę. Na przykład o treningu umysłu albo o czymś innym, jakieś krótkie teksty i tłumaczą. I robią to w bardzo taki pewny z siebie sposób. Zaś w tamtych czasach sama znajomość języka nie wystarczała, żeby ktoś mógł zostać tłumaczem dharmy. Tłumacz musiał mieć bardzo dobrą znajomość dharmy. Musiał doskonale znaleźć tekst, który miał rozumieć tekst, który tłumaczy. Sama znajomość sanskrytu, sam fakt, że umiał go przeczytać w sanskrycie, to nie wystarczyło. Musiał mieć pełną znajomość 3 koszy dharmy, Vinaya, Sudry i Abhidharmy. Musiał być dobrze wykształcony w tych 3 dziedzinach i również w sutrach i też w tantrach. Dlaczego tak było? A to dlatego, że kiedy był tłumaczem dharmy, to musiał odpowiadać na wiele pytań. Więc jeżeli ktoś był tym wielkim, tym głównym tłumaczem, który prowadził jakiś projekt translatorski, nazwijmy go to głównym tłumaczem, więc on wówczas jeżeli tekst był w sanskrycie, to on musiał
to on musiał. Więc jakby przetłumaczenie tego tekstu na język chiński to była jakby jedna część całej pracy. A druga część była polegała na tym, że cała ta grupa tych asystentów, która się wokół niego zgrybała, mogła zadawać przeróżne pytania. Czyli oni zadawali mu pytania, a jakie jest znaczenie tego tekstu, a jakie jest znaczenie tego słowa, a jakie jest znaczenie tego zdania. I on musiał umieć na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Kiedy mówimy o szkole translatorskiej, to po chińsku mówimy Yiqiang, a po tybetańsku Gyutra, czyli szkoła translatorska, tak? I to oczywiście to oznacza, że to jest szkoła tłumaczenia dharmy, tak? Nie po prostu szkoła tłumaczenia czegokolwiek, tylko szkoła tłumaczenia dharmy. Więc nie chodziło tutaj tylko o tłumaczenie tekstu, ale też o nauczanie znaczenia każdego poszczególnego słowa tego tekstu. Więc szkoła tłumaczeń, czyli na przykład taki college buddyjski, studia buddyjskie, kiedy ktoś naucza nas tekstu i tak dalej, więc tą metodą nauczania tego tekstu było właśnie debatowanie, było zadawanie pytań i ten główny tłumacz musiał na te wszystkie pytania odpowiadać. Tego rodzaju metodologia rozpoczęła się właśnie wtedy podczas za czasów cesarza Han, za czasów tej dynastii. Więc wówczas mówiono o takiej szkole dharmy, czyli Więc tłumacz wówczas ktoś, kto się nazywał tłumaczem, nie mógł znać po prostu tego języka, on musiał być dobrze wykształcony w dharmie, musiał dobrze znać tekst, musiał dobrze znać Tripitakę, 3 koszy dharmy i musiał przejść cały uniwersytet dharmiczny, żeby zaangażować się w tego rodzaju pracę. Był to jednocześnie i tłumacz, i nauczyciel. On i tłumaczył słowa z sanskrytu, czasami za pomocą swojego interpretatora, czyli tłumacza, takiego asystenta tłumacza, jaki nauczał znaczenia tych słów. Więc za czasów tego cesarza Han był taki mistrz An Shigao, który pochodził z zachodnich rubieży Chin. Nie z zachodnich rubieży Chin, on był z obecnego Iranu. Wówczas buddyzm dobrze się rozwijał w tamtej części świata i ten mistrz właśnie pochodził stamtąd, który przybył do Chin. Nie wiemy, czy on był mnichem, czy on był osobą świecką, nie wiemy zbyt wiele na jego temat, ale w tym czasie on zaangażował się w tłumaczenie sutry o skandach, żywiołach i zmysłach, coś takiego. Więc on musiał wtedy tłumaczyć, ale też wyjaśniać znaczenie tego tekstu. Czyli wszyscy, którzy zebrani, asystenci, ich zadaniem było zadawać bardzo wiele pytań i rozwiewać wszystkie swoje wątpliwości podczas tych wyjaśnień, podczas tego tłumaczenia. Więc taki mistrz, który podejmował się takiego, był jakby głównym tłumaczem, nawet jeżeli nie znał chińskiego, on po prostu tłumaczył, wyjaśniał znaczenie słów poprzez takiego zwyczajnego tłumacza, którego teraz nazywalibyśmy tłumaczem. Więc bardzo często wszyscy asystenci zadawali bardzo wiele trudnych pytań. Ale co to znaczy? Ale dlaczego to tak znaczy?
Więc jeżeli ktoś, kto był takim głównym tłumaczem, nie miał zbyt wielkiej wiedzy na temat tych tekstów, to w gruncie rzeczy było mu bardzo ciężko odpowiedzieć na wszystkie te pytania. To była tak naprawdę taka jakby po prostu to tłumaczenie polegało wyglądało jak taka jedna wielka debata. W zasadzie oni debatowali między sobą, kłócili się między sobą, zadawali wiele pytań i tak dalej. Na przykład był taki wielki tłumacz Kumarajiva, który tłumaczył Prajnaparamite w 100 000 szlokach oraz traktat udowadniający prawdę, uzasadniający prawdę. I tłumaczenie tych dwóch tekstów właśnie wymagało, mówi się, że angażowało wielką dyskusję, wielkie debaty i że on przechodził przez takie bardzo długie i trudne sesje pytań i odpowiedzi ze swoimi asystentami. To były bardzo duże, bardzo wielogodzinne debaty, dyskusje. Albo był taki tłumacz Dharmaraksha. Mówimy, po tybetańsku mówimy mistrz Chisung. Więc on tłumaczył na chiński sutrę Parinirwany. I ta sutra na tybetański została przetłumaczona właśnie z chińskiego. I tam na końcu w kolofonie jest napisane, że ponad 100 mnichów i świeckich zadawało mi podczas tego tłumaczenia bardzo trudne pytania. Tam tak jest opisane. Więc to było, więc ten Dharmaraksha miał ponad 100 asystentów, którzy pomagali mu w tym tłumaczeniu. Więc ostatecznie Dharmaraksha w którymś momencie musiał przerwać to tłumaczenie, bo nie dawał rady. Więc to jakby był taki przykład i dowód na to, jak te tłumaczenia wyglądały, jak ten proces wyglądał. Tłumacze musieli naprawdę doskonale rozumieć znaczenie tekstu, inaczej mieli duże problemy z tym, żeby właśnie rozwiać wszystkie wątpliwości swoich asystentów. Kiedy główny tłumacz nie rozumiał w pełni tego tekstu, to nie mógłby prowadzić takiej debaty i nie mógłby odpowiadać na te wszystkie pytania. W V wieku naszej ery był pewien taki mnich o imieniu Dao Tai z regionu Hashi, więc on był Chińczykiem. Więc on tłumaczył jakby taki traktat o wielkiej istocie, czyli Mahapurusha Shastrę i przetłumaczył również Wprowadzenie do Mahajany, inne wielkie dzieło, ale nie podjął się tłumaczenia na przykład wielkiej nie podjął się przetłumaczenia wielkiego traktatu o Abhidharmie. Był inny mistrz w tym czasie, Buddha Varman, który przybył z Indii do Chin i wówczas ten Dao Tai, ten tłumacz chiński, zaprosił tego Buddha Varmana, aby był tym właśnie głównym tłumaczem, tak, tego tekstu Abhidharmy, a on służył jako asystent i było tam również 300 innych takich asystentów.
I oni wszyscy razem się zebrali i dzięki temu właśnie mistrzowi z Indii byli w stanie przetłumaczyć ten traktat o Abhidharmie. Więc ten tłumacz był już w stanie, był już tłumaczem, tak? On już przetłumaczył inne teksty dharmy. Ale ponieważ nie rozumiał dokładnie całego tekstu Abhidharmy, nie śmiał nawet zacząć tego tłumaczenia bez wsparcia innego mistrza, który znał ten tekst doskonale. Ponieważ nie rozumiał dokładnie w pełni całego znaczenia tego tekstu, nie podejmował się tego tłumaczenia sam. Czekał, aż pojawi się ktoś, kto mu w tym pomoże. Więc ci tłumacze, tak jak wspominałem, oni tłumaczeni, ale jednocześnie dawali nauki, ponieważ wyjaśniali słowo po słowie cały ten tekst. Oni byli tłumaczeni w sensie, że faktycznie wyjaśniali, tłumaczyli znaczenie tekstu, a nie tylko słowa. Dlaczego to było takie ważne? Dlaczego te debaty się pojawiały? Jaki był pożytek z tego? Więc ci tłumacze, ci główni tłumacze, szczególnie spoza Chin, tłumaczyli, ale jednocześnie też nauczali dharmy, dzięki czemu cała ta grupa tłumaczy, cała ta szkoła translatorska, wszyscy jej członkowie, bardzo wiele przy tym uczyli. Jakby ci główni tłumacze, Lotsałowie rozwiewali wszystkie ich wątpliwości, dzięki czemu dzięki tym debatom, dzięki tym dyskusjom, dzięki tym naukom, ci uczniowie byli w stanie uczyć później dharmy. I tak naprawdę cały ten proces takiego właśnie nauczania poprzez debatę, tłumaczeń tekstów poprzez debatę, to była tak naprawdę tradycja indyjska. Tak naprawdę ta tradycja już została zainicjowana przez samego Buddę. Jest taka Budda o uważności wdechu i wydechu. Tak? Jest taka Budda, którą przekazał, sutra, którą przekazał Buddha Shakyamuni. I w tej sutrze mówi się, że co się stało, takie wydarzenie jest opisane, że Buddha nauczył przekazał tą sutrę, te nauki i później nie było nikogo, kto by zadawał jakiekolwiek pytania. Bardzo często, kiedy Buddha przekazał nauki, przekazywał jakąś sutrę, to później pojawiły się różne nauki, na przykład zadawane przez Shariputrę, albo Ananda, albo jakiegokolwiek innego ucznia, który wstawał, składał ręce, zadawał kolejne pytania i tak dalej. I tak to się odbywało za czasów Buddy. Podczas gdy po wygłoszeniu tej sutry uważności wdechu i wydechu, Buddha nie miał żadnych pytań, wobec czego Buddha w tym momencie wyemanował drugie ciało, które zadawało pytania, żeby on mógł na te pytania odpowiadać. Więc był Buddha i był drugi Buddha wyemanowany, który zadawał pytania, bo nie było żadnych innych pytań. Więc w ten sposób dzięki tej dyskusji pomiędzy tym wyemanowanym Buddą i Buddą, uczniowie tak naprawdę osiągnęli dużo większe zrozumienie tematu, dużo lepsze zrozumienie tych nauk. Bardzo często dzisiaj również nauczyciel siedzi na tronie i po prostu naucza. I nigdy nie ma czasu na pytania. I w tradycji tybetańskiej nie było takiej tradycji właśnie zadawania pytań, ale taka tradycja była w starożytnych Indiach i była w starożytnych Chinach.
z Indii właśnie ta tradycja została przeniesiona do Indii i tak to wyglądało, tak to było praktykowane podczas tłumaczenia tekstów, podczas nauk dotyczących danych tekstów. To była jakby, więc to była jakby, tak to wyglądało po prostu za każdym razem. Więc gdy ten główny tłumacz jakby przekładał tekst, tłumaczył znaczenie tekstu, jeżeli były jakiekolwiek wątpliwości, pytania, to on od razu na nie odpowiadał. Podobnie gdy najpierw gdy Dharma była przenoszona z Indii do Chin, to tego rodzaju debata była bardzo potrzebna, a to wynika też z tego, że te języki się bardzo różnią. Sanskryt ma alfabet, taki litery alfabetów. W języku chińskim są sylaby i słowa, więc rozważanie nad znaczeniem słów i dyskutowanie tych słów, tych znaczeń było bardzo ważne. Więc był taki tłumacz, który się nazywał ten Anshigao, o którym wspomnieliśmy już teraz. On tłumaczył tą sutrę o skandach, żywiołach i zmysłach, którą... I to był taki przykład właśnie, on podał właśnie przykład tego rodzaju debaty. Teraz będzie przerwa i recytacja modlitw Zotary. 다시 한번 주야를 가르쳤는데 안실가오사디 급지주사네 아니 야게야고 경계하면서 공 야게야고 신기 경계에서 아니 야게가 토하네. Więc mówiliśmy o tym tłumaczu Anshigao, który bardzo dobrze znał chiński i mógł wyjaśniać dharmy w języku chińskim. Więc ludzie, którzy słuchali jego wyjaśnień, tłumaczeń, którzy słuchali tych nauk, jakby robili notatki z tych wszystkich jakby jego wyjaśnień i później te notatki były przerabiane na tłumaczenie na przekład danego tekstu. I w ten sposób jakby powstawał tekst w języku chińskim. Jak rozumiem, ten Anshigao nie pisał dobrze po chińsku, ale mówił dość dobrze. Inni ludzie robili notatki z tego, co on mówił i w ten sposób powstało ostatecznie tłumaczenie tekstu sutry. Później w czasach innego cesarza Han Lingdi pojawił się tłumacz Lokachema z zachodnich Indii. W tamtym czasie było dwóch głównych tłumaczy, Lokachema i Anshuan. Oni obaj pochodzili z Indii, więc kiedy dotarli do Chin, zaangażowali się właśnie w taką pracę tłumaczeniową, aby upowszechniać dharmę w Chinach. I wówczas, kiedy przybył jakiś mistrz z zagranicy, który nie mówił dobrze po chińsku, na przykład jak właśnie ci tłumacze z Indii, to oni mieli jakby swoich jakby takich podręcznych tłumaczy.
I w ten sposób jakby tłumaczono te wszystkie teksty z sanskrytu na chiński. Na przykład był taki tłumacz Shuofo, który był jakby takim podręcznym tłumaczem tego Lokakrzemy. Tak. I oni zaczęli pracę nad sutrą, jedną z Samadhi sutrą. Lokakrzema był tym głównym tłumaczem z Indii, natomiast Szyfo był jego jakby takim tłumaczem słowo w słowo. I ta sutra była najprawdopodobniej jednym z pierwszych takich tekstów przetłumaczonych w ten sposób na język chiński. Więc ci wielcy jakby mistrzowie byli w stanie nauczać dharmy, byli w stanie wyjaśniać słowa dharmy, natomiast nie znali dobrze chińskiego, do tego mieli takich dodatkowych tłumaczy. Natomiast ci w ten sposób inni zaś asystenci robili notatki, spisywali wszystko i tak dalej. I w ten sposób takie grupy tłumaczeniowe były w stanie przetłumaczyć bardzo wiele tekstów na język chiński. Pojawiły się konkretne metody, jakby metodologia tworzenia takich tłumaczeń. Więc na początku właśnie tak to wyglądało, w tych pierwszych wiekach, pierwszych stuleciach właśnie w tym tak to wyglądało. To znaczy ten główny tłumacz był jednocześnie tłumaczem i nauczycielem. On jednocześnie jakby tłumaczył słowa, czy też starał się wytłumaczyć znaczenie słów, tak żeby ci znający chiński mogli wymyśleć, jak je zapisać dobrze po chińsku. I to miało oczywiście bardzo wiele dobrych stron. Więc jakby były dwa główne jakby pożytki płynące z tego rodzaju metody. Po pierwsze, chiński i sanskryt to były bardzo odmienne języki, zupełnie inaczej zapisywane, z inną gramatyką, więc bardzo często pojawiały się wątpliwości dotyczące terminów, dotyczących poszczególnych słów i terminów, więc filozofia buddyjska najpierw buddyzm upowszechnił się oczywiście w Indiach, potem dopiero przeniósł się do Chin. Więc to była jakby nowa zupełnie filozofia. Więc po pierwsze to była różna bardzo odmienna filozofia, a po drugie zupełnie inny alfabet. Chiński ma zupełnie inny system alfabetyczny, wobec czego tłumaczenie właśnie terminów było podwójnie trudne, dlatego że trzeba było zrozumieć termin nowej filozofii, zupełnie inny koncept filozoficzny, a po drugie umieć to zapisać więc w sanskrycie każda na przykład końcówka słowa, początek, coś przed słowem, coś za słowem i tak dalej, to wszystko subtelnie zmieniało znaczenie danego słowa, tak? Podczas gdy w języku chińskim jeden znak to jedno słowo.
Więc trzeba było przekonać ten problem, znaleźć inne słowo zupełnie na termin, który się różnił tylko bardzo subtelnie od innego terminu. Więc ci główni tłumacze z Indii czy z rubieży zachodnich Chin, którzy dobrze znali sanskryt, jakby objaśniali dobrze znaczenie danego słowa, po prostu udzielali takich rozległych wyjaśnień na temat danego terminu, a potem dopiero ta cała grupa jakby dyskutowała, jak najlepiej wyrazić znaczenie tego słowa w języku chińskim. I stąd potrzebne były te całe dyskusje. Więc tekst, który był tłumaczony na język chiński, musiał być bliski oryginałowi, musiał być dobrze odzwierciedlać znaczenie tego oryginału, a jednocześnie dobrze się czytać w języku chińskim, tak? Więc bez tego wysiłku w dyskusji i omawianiu znaczenia danego słowa i tego, jak po chińsku dobrze wyrazić, nie powstałaby taka podstawowa, zasadnicza terminologia, zespół terminologii buddyjskiej w języku chińskim. On musiał powstać najpierw i musiał powstać właśnie w formie takich dyskusji i debat. Chodziło o to, aby słowa miały takie samo znaczenie jak w języku, jak w sanskrycie. Po drugie, więc czasami ci wielcy tłumacze z Zachodu czasami tłumaczyli, czasami wyjaśniali i debatowali. Więc cała ta grupa szkoły tłumaczeniowej bardzo wynosiła bardzo wiele pożytku z całego tego procesu. Oni w zasadzie studiowali pod kierunkiem tego tłumacza. Więc ja bardzo mało tłumaczyłem w życiu, ale uważam, że to jest mam dużo szacunku dla tego rodzaju procesu. Więc kiedy czytamy po prostu tekst, tak jak zazwyczaj, to robiąc to tak jak zazwyczaj, więc jeżeli nie rozumiemy jakiegoś słowa, jednego albo dwóch słów, to możemy je po prostu pominąć, no i czytać dalej, tak? Natomiast jak tłumaczy, to musi znać znaczenie każdego jednego najmniejszego słówka, musi dokładnie wiedzieć, jak każde jedno po kolei przetłumaczyć. Musi być w stanie znać znaczenie każdego tego słowa i by dobrze wyrazić ten termin w swoim języku. To naprawdę nie jest proste. Więc w owym czasie jeżeli w jednym manuskrypcie pojawi się jakiś błąd, albo więc później inni ludzie, czytając dane tłumaczenie, mówiliby, o, tu jest błąd, to jest nielogiczne, to coś innego powinno znaczyć i tak dalej, więc tłumacze musieli mieć naprawdę głębokie zrozumienie tego tekstu. I dawali wyjaśnienia słowo po słowie, objaśniali każde pojedyncze słowo sanskryckie, które znajdowało się w tym tekście. I ta cała duża grupa ludzi, którzy słuchali tego, robili notatki, debatowali nad tym, jak najlepiej to słowo wyraźnić, oni otrzymywali tak naprawdę w ten sposób bardzo dobre wykształcenie i w ten sposób jakby produkowano kolejnych nauczycieli dharmy w Chinach. Więc oni słuchali tych głównych tłumaczy, robili notatki, potem te notatki między sobą się porównywało.
다들 갸게는 벽에는 교회는 책이 되고서 대책이 되고서 돼 뭐만 코라 갸글로 취송 차로 슝게도 저는 갸글로 Na przykład był taki mnich Fasheng, który nauczał sutry, jednej z sutr. On studiował tą sutrę z indyjskim panditą Dharmarakshą i usłyszał całe wyjaśnienia, słowo po słowie tej słowy, więc znał znaczenie całej sutry, znał znaczenie wszystkich poszczególnych słów i wtedy dopiero mógł przetłumaczyć całą tą sutrę na język chiński. Albo inny tłumacz chiński, który on nauczał sutry Mahaparinirvany, ale jednocześnie był asystentem głównego tłumacza Buddhavarmany. I jednocześnie i tłumaczył jeden tekst i uczył się i podczas tłumaczenia innego tekstu. I wszyscy ci wielcy mistrzowie właśnie w ten sposób zdobyli swoją wiedzę i w ten sposób stali się nauczycielami dharmy i byli w stanie upowszechniać dharmę później w całych Chinach. Więc można powiedzieć, że cała ta metoda jakby produkowała dwa rodzaje owoców, przetłumaczone teksty na język chiński i wykształconych nauczycieli dharmy. Więc mamy najpierw przetłumaczone z sanskrytu teksty na chiński i mamy ludzi, którzy rozumieją te teksty, rozumieją słowa dharmy i są w stanie go właściwie wytłumaczyć i praktykować i nauczać innych. Więc teraz omówię trochę późniejszy okres po tej dynastii Han, czyli to było jakieś mniej więcej 300 lat przed dynastią Sui. W owym czasie Chiny były podzielone. W historii Chin mamy wiele dynastii, tak? Różni kolejni cesarze się pojawiali, dynastie się zmieniały. Przez mniej więcej 300 lat przed tą dynastią Sui Chiny się podzieliły głównie na północ i południe. I wtedy ten okres nazywa się dynastiami południa i północy. Okresem dynastii południa i północy. Wówczas tak naprawdę Chiny nie podzieliły się tylko na północ i południe, ale na wiele małych królestw w gruncie rzeczy. I każda z nich miała swoje szkoły tłumaczeń translatorskie. W każdej z nich było uczestniczyło kilkaset osób, albo nawet 1000 osób. Na przykład jedną z najbardziej znanych takich szkół translatorskich była szkoła Kumaradziwy. To był bardzo znany tłumacz w historii Chin. Ilu on miał asystentów? Jak myślisz? Jak myślicie? 3000. Kiedy tłumaczył, to 3000 osób asystowało mu w tym tłumaczeniu. Więc tak jakbyśmy mieli Kadziu Gęcie, każdy
Więc to jest jakby 3 razy więcej ludzi niż podczas Kadziugędzie i każdy z nich robi notatki i zadaje pytania. Więc jak to wyglądało, skoro 3000 ludzi się zbierało razem? Jak oni wspólnie pracowali? Więc musimy rozumieć dokładnie powód, dla którego aż tyle ludzi się zbierało razem i pracowało razem. Kiedy pracowali nad tym tłumaczeniem, mistrz również wyjaśniał znaczenie tego tekstu, więc część z tych osób, które asystowały, były tam głównie po to, żeby słuchać dharmy, żeby nauczyć się dharmy. To byli i mnisi, i świeccy, którzy zbierali się razem, po prostu lepiej rozumieć dharmę. Stąd w wielu przypadkach te szkoły właśnie miały kilka tysięcy czy kilkaset członków. Ilość tych asystentów, wielkość tej szkoły zależała od sławy danego głównego tłumacza. Kumaradziva był, kiedy żył w Kwanjung, miał kilka tysięcy właśnie takich uczniów, którzy przybywali ze wszystkich regionów, z wszystkich tych drobnych królestw, wówczas królestw Chin. Więc to była oczywiście duża wyprawa, wymagała dużo wysiłku, żeby taką podróż przebyć. Ale Kumaradziva był bardzo słynny, bardzo sławny wtedy w Chinach. Oni wszyscy wiedzieli, że on jest bardzo dobrze wykształcony w 3 koszach dharmy i wiele ludzi przybywało, aby go zobaczyć, aby go posłuchać. Więc Kumaradziva miał jakieś 3000 uczniów. W innych szkołach było trochę mniej, na przykład, ale nadal bardzo wielu, na przykład w takim rejonie Hyshi był tłumacz Dharmarakshema, który miał 500 asystentów. W Jiangdong był mistrz Gunabhadra, który miał 700 asystentów. W Luoyang był Buduruchi, który miał 1000 asystentów. I w ten sposób te wszystkie szkoły translatorskie jakby rozkwitały w całych północnych i południowych Chinach. 다양한 주어진 거로. Teraz pojawia się pytanie. Jeżeli mamy tylu uczniów, tylu ludzi przybywa, więc ci ludzie z wielkim wysiłkiem przybywają tam, aby słuchać dharmy. Jest to wielki tłum, ale jak to wpływa na samo tłumaczenie tekstu? Z jednej strony dużo ludzi się uczy dharmy, tak, ale czy tak można dobrze przetłumaczyć tekst? Oczywiście było bardzo wiele ludzi, którzy w ten sposób rozwiewali swoje wątpliwości, zadawali pytania. Po pierwsze musimy rozumieć, musimy zrozumieć to, jak nauczano dharmy wtedy w tych szkołach translatorskich.
제가 안에 뒤주의 Oczywiście te szkoły, te zgromadzenia były jakby skierowane głównie dla chińskich uczniów, którzy nie znali sanskrytu, nie znali żadnych obcych języków, więc nie mogli czytać tych tekstów w oryginale. Ale tak czy inaczej, te teksty najpierw były czytane w oryginale, ale potem były jakby słownie tłumaczone na chiński. Od tego się zaczynało, tak? Ten główny tłumacz czytał oryginał, ten manuskrypt w oryginale, więc czytał cały manuskrypt w oryginale, w sanskrycie. Tak czy inaczej, czytał go w transkrycie. Na przykład Prajna Paramita Hridaya Sutra, tak? I czytał dalej w sanskrycie. Potem ktoś tłumaczył te słowa na chiński, słownie, tak, na żywo. Powiedzmy, powiedział sutra objaśniająca prażnię, czy tam, albo serca prażni, czy coś tam takiego. A potem ten nauczyciel wyjaśniał, co to znaczy sutra, co to znaczy psatra, co to znaczy hridaya i tak dalej. Każde słowo tego tekstu objaśniał. Wówczas ten główny tłumacz, jeżeli mówił dobrze po chińsku, to czytał, to objaśniał po chińsku, jeżeli nie, to miał takiego tłumacza podręcznego. Potem cały ten tłum ludzi jakby robił notatki. Wówczas nie można było nagrywać nauk, trzeba było wszystko notować. I takie osoby, które notowały, były nazywane skrybami. Po chińsku się nazywa bichou. Więc jej odpowiedzialnością takiego skryby było zapisywanie każdego słowa, które jest wypowiadane znaczy nie każdego słowa, o zapisywanie znaczenia w każdego słowa tej sutry. Jeżeli pominęli cokolwiek, to byłoby duża dziura w tekście, tak? Więc to oni naprawdę musieli pisać wszystko. Więc to był jakby tak naprawdę pierwszy krok. Więc oni zapisywali to, co mówił mistrz lub ten tłumacz mistrza. Ale to nie było, to jeszcze nie był koniec całego procesu. To jest tak jakby takie tworzenie takiego draftu. Potem ten główny tłumacz wyjaśniał każde poszczególne słowo tekstu, co to znaczy prajna, co to znaczy hridaya, co to znaczy sutra, co to znaczy i tak dalej, co to znaczy paramita i tak dalej. Dawali objaśnienie do każdego po kolei słowa. Ale potem zaczynała się taka sesja pytań i odpowiedzi. Więc zadawali pytania i czasami debatowali z tłumaczem. Dopiero wtedy, kiedy już nikt nie miał żadnej wątpliwości, nie było już żadnych pytań, wszystko było objaśnione, wówczas
skryba dopisywał oficjalne, jakby ostateczne znaczenie tego słowa albo tego zdania i tak dalej, i w jaki sposób należy je zapisać w języku chińskim. Więc cała ta debata miała za zadanie to, aby określić, czy to jest najlepsze słowo, które to znaczenie określa, jakie dokładnie jest to znaczenie i tak dalej. Podczas dynastii Chen mistrz Paranata tłumaczył, to był ten pierwszy tłumacz, który tłumaczył tekst tylko umysłu na język chiński. I tam jest dopisek, który w kolofonie, który mówi, że debatowaliśmy wielokrotnie nad każdym przetłumaczonym słowem. W wielu różnych tekstach, które w języku tybetańskim bardzo często właśnie widzimy tego rodzaju notatki. Było wiele tych tekstów przetłumaczonych przez Paramartę na język chiński, później było tłumaczone na język tybetański i możemy te notatki również przeczytać. Stąd wiemy, że była sesja pytań i odpowiedzi nad każdym wersem, nad każdą strofą. W ten sposób dyskutowano. Chodziło o to, aby i słowa, i znaczenie były doskonałe. Jeżeli uznali, że to jest doskonałe, że to jest najlepszy zapis, dopiero wtedy skryba dopisywał ten finalny, ostateczny zapis danego tekstu. Więc wszystkie osoby uczestniczące w takim tłumaczeniu, ten był główny tłumacz, jego tłumacz, skryba, to była jego praca, jakby tak, jego odpowiedzialność. Ale była też setka czy kilkaset innych ludzi wówczas uczestniczyła w tym wszystkim. Więc ich odpowiedzialność była trochę rozmyta, nie taka wyraźna. Więc można by było się zastanawiać, czy w ogóle oni tam powinni być w tym procesie. Ale tak naprawdę oprócz tego, że oni jakby inicjowali te całe debaty i pytania i odpowiedzi dotyczące danego tekstu, więc tak czy ale, więc był tłumacz, było dużo było dużo ludzi, którzy słuchali tych wszystkich nauk. I oprócz tego, ale ci wszyscy ludzie, którzy słuchali tych nauk, oni również robili notatki. Więc kiedy dochodziło już jakby do tworzenia takiego finalnego tłumaczenia, to bardzo często zbierano te różne notatki od różnych innych osób i porównywano je. I bardzo często jakby te notatki również były brane pod uwagę, kiedy tworzono ten finalny, ostateczny kształt tekstu. Więc całe zgromadzenie ludzi jakby było ważne w tym procesie, ich uczestnictwo. Sanskryt oczywiście jest bardzo różny od języka chińskiego. To jest zupełnie więc kiedy tłumaczono
Więc bardzo ważne było w tym pierwszych latach, pierwszych wiekach tworzenia chińskich tłumaczeń, bardzo ważne było to, aby znaleźć jak najlepsze, właściwe słowa odpowiadające terminologii sanskryckiej. I to nie jest prosty proces, nie jest łatwy proces. Kiedy jeżeli tłumacz mówił po chińsku, to było prościej, ale jeżeli ten główny tłumacz nie mówił po chińsku, to nie było takie proste, tak? Bo on tylko objaśniał znaczenie, a inni musieli dokonać wyboru, jakiego słowa tutaj najlepiej użyć. Nawet jeżeli mówili coś po chińsku, to jeżeli naszym rdzennym, chiński nie jest naszym rdzennym językiem, to nie mamy pewności, czy wybraliśmy właściwe słowo. Na przykład był taki tłumacz Kumarajiva, który przetłumaczył sutrę Białego Lotosu, a potem inny mistrz, Dharmaraksha, również przetłumaczył sutrę Lotosu. I potem zaczęli inni ludzie porównywać te dwa tłumaczenia. Więc ten Dharmaraksha, kiedy wykonywał to nowe tłumaczenie, to brał pod uwagę również to starsze tłumaczenie, tak? I na przykład i tam na przykład były użyte jakieś określone słowa, które Kumarajiva, przetłumaczył w jeden sposób, a Dharmaraksha uznał, że to jest złe tłumaczenie, to znaczy, że oddaje dobrze znaczenie, ale nie jest zbyt eleganckie, nie jest zbyt ładne. 리자르게 마비기 공부한다 튕고도스 리자르게 마비 코랑기 가르를 찍단 튕고도스. Więc bardzo często było tak, że późniejsi tłumacze jakby tak krytycznie patrzyli na te starsze tłumaczenia i pewne terminy według nich były niezbyt dobrze dobrane, niezbyt dobrze jakby ubrane w język chiński. Więc znajdowali inne słowa ze swoimi asystentami, ze swoimi pomocnikami. Na przykład w tym wypadku to był jakiś taki mnich, który asystował temu głównemu tłumaczowi. I on zasugerował na przykład jakieś inne słowo, tak, w to miejsce, które zostało używane. To nowe słowo miało takie samo znaczenie, ale styl był jakby nieco bardziej elegancki, nieco bardziej trafny. I w ten sposób jakby zmieniano, udoskonalano te tłumaczenia z czasem. Ten tłumacz był bardzo znany wówczas w Chinach, i on bardzo dobrze znał język chiński. Więc czasami, kiedy tłumacze tłumaczyli, ale ich rdzennym jakby ich ojczystym językiem nie był język chiński, więc czasami mieli problem z wyszukiwaniem właściwych słów na przykład danego terminu. Dlatego taka praca w grupach miała dużo sensu. Można było faktycznie zrobić taką burzę mózgów nad tym, jak najlepiej dany termin przetłumaczyć.
Ktoś miał jeden pomysł, ktoś miał inny pomysł i jedna osoba czasami ma problem z tym, żeby znaleźć właściwe słowo, określone właściwe słowo, do którego należy w danym miejscu użyć. Poza tym sama filozofia buddyjska ma dość specyficzną terminologię, która nie jest łatwa do przetłumaczenia. W dawnych czasach było kilka rzeczy, które było często, czasami w sanskrycie termin w sanskrycie miał kilka sylab, a czasami miał jedną literę tylko, albo jedną sylabę. Na przykład słowo bodhi, które oznaczyło w sanskrycie przebudzenie, na chiński przetłumaczone było jako jedno słowo jue, czyli jeden znaczek, tak? Jedna litera. Dharma w sanskrycie to są dwie sylaby, dharma, a w języku chińskim to jest jedno słowo fa. Więc czasami pojedyncze słowo w sanskrycie trzeba było tłumaczyć na kilka słów w języku chińskim albo odwrotnie. Na przykład guna w sanskrycie, czyli właściwości, zostało przetłumaczone na gonde, czyli dwa słowa w języku chińskim. Albo słowo shri, sanskryckie słowo shri zostało przetłumaczone na xijiang, na dwa słowa w języku chińskim i tak dalej. Więc to jest dość duża praca, żeby znaleźć odpowiedniki tych terminów w danym języku. Kiedy tłumaczymy terminy filozoficzne, musimy oddać znaczenie oryginału. Musimy w gruncie rzeczy dobrze znać całą konotację znczeniową w naszym rodzimym języku tego słowa, żeby dobrze oddać, żeby dobrze wybrać odpowiednik tego słowa w naszym języku. Poza tym musimy pisać tak, żeby to miało sens z punktu widzenia chińskiej gramatyki, z chińskiego dobrego stylu literackiego, żeby przetłumaczyć subtelne znaczenie danych słów, bo każdy taki termin filozoficzny ma swoje bardzo subtelne znaczenia. A czasami w drugim języku nie da się tych wszystkich znaczeń jakby zawrzeć. Bardzo wiele nieporozumień z tego się pojawiało. Mamy na przykład takie słowo niesplamiony. Oczywiście to znaczy, że niesplamiony to znaczy, że bez splamień, bez pożądania, bez klesi, tak? To jest właściwe znaczenie tego słowa w języku sanskryckim. Chociaż niesplamiony brzmi tak, jakby chodziło o jakieś fizyczne plamy. Nie złe właściwości umysłu, albo jakieś fizyczne plany. Więc jeżeli nie rozumiemy znaczenia tego słowa dokładnie, to może nam się wydawać, że tu chodzi o coś, co było czyste. Na przykład później pojawił się taki mnich, który się nazywał undefiled w języku chińskim, znaczy ten niesplamiony. Ten mnich nigdy nikomu nie wyjawił swojego prawdziwego imienia, tak go po prostu nazywano. Że nigdy nie korzystał z łazienki. Nigdy nie widział go korzystającego z łazienki, z toalety.
Więc ludzie zaczynali go nazywać niesplamiony, ponieważ kiedy że on tylko je, ale niczego nie wydala. On tylko pije, ale niczego nie, on tylko pije, a niczego nie wydala, więc ludzie wokół zaczęli go nazywać tym buddyjskim terminem niesplamiony, co bardzo jakby jasno pokazuje, że jak niewłaściwie ludzie rozumieli znaczenie tego słowa, że jakby brali pod uwagę jakby że to była po prostu zła interpretacja tego słowa, danego terminu. Do takich sytuacji dochodziło bardzo często na początku. Dlatego nie można tych filozoficznych terminów tłumaczyć tak powierzchownie, jakby brać pod uwagę powierzchownego znaczenia danego słowa. Trzeba znać jego głębsze znaczenie. Był taki tłumacz z Zachodu, który chciał przetłumaczyć 7 punktów treningu umysłu. Teraz mamy takie słowniki, tak, angielsko-tybetańskie, więc on wybrał jakieś tam, jak przetłumaczyć tego słowo z tego słownika. Sprawdził je właśnie w takim słowniku. I czasami na przykład jedno słowo tam się pojawia, które można rozumieć jako dół, jako taki głęboki dół. Więc on zrozumiał to tak, że trzeba rzucić przeciwności w taki dół, że trzeba je wrzucić w dół. I tak to przetłumaczył. I oczywiście w pewnym kontekście to słowo to ma takie znaczenie, ale to jest tylko tutaj, ale ono ma takie znaczenie tylko w określonych kontekstach, a nie zawsze. Teraz ten skryba, mówiliśmy o tym, że ten skryba zapisywał wszystkie te słowa, tak? Pojawiające się podczas tego procesu tłumaczenia. I oczywiście on był też tylko człowiekiem, mógł robić różne błędy. Dlatego ci wszyscy inni setki ludzi, którzy robili jakieś notatki, bardzo często zbierano te notatki, porównywano je, czy zgadzają się z tym, co skryba napisał, czy są inne, może są lepsze i tak dalej. Więc te notatki od tych wszystkich ludzi były bardzo istotne w całym tym procesie. Gdy tekst już był przetłumaczony na język chiński, wówczas należało go też jakby sprawdzić po stworzeniu takiego, po połączeniu tych wszystkich notatek, pojawiał się kolejny draft, wtedy brał go taki redaktor, który sprawdzał cały ten tekst, czy nie ma w nim błędów. W zasadzie jest to taki edytor i korektor. Na przykład jeden mistrz Avabavarman skończył tłumaczenie sutry Avatamsaki i było tam napisane, że on ją skończył w 6. miesiącu 2. roku. Natomiast korekta była zakończona w 12. miesiącu 2. roku, czyli w gruncie pierwszego roku, teraz 2. roku i też, czyli 1,5 roku zajęła sama korekta tego tekstu.
wykonywano taką korektę bardzo uważnie. Na przykład później ten wielki tłumacz Kumarajiva zakończył tłumaczenie Dhyana Sutry i później, tam 6 czy 4 lata później, ponownie przeczytano, jakby sprawdzono tą sutrę, porównano ją z oryginałem, jakby zrobiono taką dodatkową korektę, tak? Więc przykładano do tego bardzo dużą wagę. Ten cały proces był bardzo długi i wykonywano to dość uważnie. Jeżeli tłumaczenie jest błędne, to jak można nauczać danego tekstu, prawda? Jest bardzo trudne. Na przykład mistrz Paramarta przetłumaczył Skarbnicę Abhidharmy w 4. roku podczas panowania Tianjia z dynastii Chen, a potem jeden z jego uczniów poprosił go o to, aby zrewidował jeszcze raz to tłumaczenie. A dlaczego? Dlatego, że ci uczniowie tego tłumacza nauczali tej sutry, tej skarbnicy Abhidharmy, innych już uczniów, dalszych swoich uczniów, i oni często nie wiedzieli, jak jej nauczać, bo nie rozumieli dokładnie, czytając ją, nie rozumieli znaczenia słów. Wobec czego poprosili tego tłumacza, aby te fragmenty przetłumaczył jeszcze raz, aby sprawdził je jeszcze raz i zobaczył, czy nie można tego zapisać lepiej, czy nie można tego zapisać inaczej. I dużo tego rodzaju wykorzystywali przeróżne tego rodzaju właśnie metody na sprawdzanie i korygowanie tekstów. Teraz wrócę do tego, jak to wyglądało w tych właśnie dalszych, tych późniejszych dynastiach Sui i Tang, czyli w tym czasie, kiedy właśnie żył Xuanzang. Wówczas okazuje się, że w tym czasie te szkoły translatorskie już nie były takie duże. Miały 20 lub 30, miały maksymalnie 20-30 osób. Właśnie w jednej z takiej biografii szlachetnych mnichów, taka książka powstała wtedy, mówi się, że za wcześniejszych czasach było 3000 tłumaczy w takiej jednej szkole, a teraz już mamy tylko 20 lub 30. Co to znaczy? Jak to rozumieć? Tak jak powiedziałem, przez 300 lat Chiny były podzielone, rozdzielone na te mniejsze królestwa. Potem dynastia Sui i Tang jakby połączyła całe Chiny z powrotem, wszystkie te królestwa razem. W związku z tym nie było już jakby granic pomiędzy innymi, tak? To znowu był jeden kraj, w związku z tym łatwiej było najprawdopodobniej podróżować z jednego miejsca na drugie, z jednego miejsca Chin w drugie. I wydawałoby się, że w ten sposób będzie jeszcze więcej osób w tych szkołach translatorskich. A było zupełnie odwrotnie. Zazwyczaj było to 20 osób w takiej grupie. Na przykład w tej szkole Xuanzanga, który był bardzo znanym mistrzem i tłumaczem w owym czasie, on przetłumaczył ponad 1000 tekstów
na język chiński, a miał nie więcej niż 20 asystentów. Więc jak to jest możliwe? Więc poprzednio były setki albo tysiące osób w danej grupie, a tłumaczono dużo mniej tekstów, a teraz Xuanzang miał 20 asystentów, a przetłumaczył ich 1000, ponad 1000. Na przykład ten wielki tłumacz Kumarajiva przetłumaczył 3000 tomów, przepraszam, 300 tomów, a miał 3000 asystentów, a Xuanzang przetłumaczył ponad 1000 tomów, a miał tylko 20 asystentów. Jest taka historia o Cuan, o Xuanzangu. To jest w tym czasie trzeba zrozumieć, że w tym czasie ci nowi cesarze zarządzili takie prawo, że kiedy wejdzie się do takiej szkoły, że kiedy wejdzie się do takiej grupy tłumaczeniowej, to nie można jej opuścić. Trzeba się poświęcić kompletnie tej pracy. W związku z tym byli nawet strażnicy przed drzwiami, którzy ich pilnowali, żeby oni nigdzie nie wychodzili, żeby nie wałęsali się po mieście i tak dalej, żeby kompletnie poświęcili się tylko tej pracy tłumaczeniowej. Po drugie, cesarze pozwalali wówczas wtedy na to, aby było tylko 23 jakby asystentów pomagających w takim tłumaczeniu i każdy z nich miał jakieś tam konkretne zadanie do wykonania. Ale z drugiej strony tych ponad 20 ludzi to byli naprawdę wykształceni uczeni. Więc nastąpiła pewna zmiana w stylu tworzenia tych tłumaczeń. Tak? Więc ta zmiana była dość znacząca. Dlaczego doszło do takiej zmiany? Wcześniej zbierało się w tych szkołach tysiące osób i wszyscy robili notatki. I oczywiście na początku, w tych pierwszych wiekach tego procesu, tej tradycji, to było bardzo, bardzo pożyteczne, tak? Bo wtedy tworzono tak naprawdę trzon tej całej terminologii, buddyjskiej terminologii w języku chińskim. Wówczas było bardzo mało osób w Chinach, którzy znali sanskryt. To było tworzenie słów z wyjaśnień, z tłumaczonych wyjaśnień pandity z Indii na przykład, tak? Więc w Chinach nikt nie czytał jeszcze tych tekstów w oryginale praktycznie, ale w czasach Xuanzanga było tak jak Xuanzang, on znał doskonale i chiński, i sanskryt, i różne inne dialekty indyjskie, wobec czego to była zupełnie inna sytuacja. Poza tym, kiedy mieliśmy 3000 uczestników, wszyscy zadawali pytania,
I niektóre te pytania były bardziej sensowne, nie drugie było mniej sensowne, bo niektórzy mieli większe zrozumienie, niektórzy mniejsze, większą inteligencję lub mniejszą, więc często było to takie, że to było tak, że dużo czasu zajmowała taka czcza dyskusja dotycząca jakby z tymi mniej inteligentnymi uczestnikami tego procesu. Szczególnie ten jakby tłumacz tego głównego pandity miał bardzo dużo pracy przy tym, żeby, że tak powiem, radzić sobie z tymi wszystkimi debatami i pytaniami. Więc to jakby powodowało, że tracono wiele czasu. Pojawiało się wiele jakichś takich bezsensownych problemów. To była taka też zasada demokratyczna tam panowała, że każdy mógł wziąć udział w tym tłumaczeniu. I z jednej strony to jest dobre, bo każdy, kto przyszedł, otrzymał nauki i było to bardzo pożyteczne dla nich, ale mniej jakby owocne, jeśli chodzi o tłumaczenie tych manuskryptów. Poza tym inną sprawą było też to, że ówcześni królowie, patroni, jakby szczodrze wspierali całe te szkoły tłumaczeń, chcieli w ten sposób zebrać dużo zasługi. I w związku z tym karmili, dawali datki tym wszystkim ludziom, którzy uczestniczą. I bardzo często się w końcu wielu się zorientowało, że to jest dobry sposób na zdobycie jedzenia i napitku i po prostu przybywali tam i brali w tym udział tylko dla pieniędzy i tylko dla to, żeby napełnić sobie brzuchy. Był na przykład taki mistrz Shenling, który nauczał dharmy, który musiał odpowiadać na wiele Więc jest opisany taki przykład, że tego rodzaju ludzie, którzy byli tam w tym zgromadzeniu ze złych powodów, po prostu krytykowali takiego mistrza, traktowali go zupełnie bez szacunku, bo to był dla nich jakby taki pretekst do tego, żeby zrobić jakiś szum, żeby narobić hałasu i to było wręcz sprzeczne z całym duchem dharmy i całego tego projektu. I tego rodzaju rzeczy się na pewno zdarzały. Często zdarza się tak obecnie podczas nauk dharmy, więc musiało się zdarzać tak również wtedy, podczas właśnie takich wielkich zgromadzeń związanych z tłumaczeniem dharmy. Dlatego cała metodologia tłumaczenia, która najpierw polegała na zbieraniu wielkiej liczby ludzi, którzy wspólnie tłumaczyli, a potem zmieniła się i zaczęła być metodologią wybierania najlepszych asystentów, tak? Właśnie ta metodologia zmieniła się za czasów dynastii Sui i właśnie wtedy jakby też stworzono taką zasadę wybierania tych asystentów. Kto wybierał tych asystentów? Czyja to była rola? Wtedy było takie określenie wszyscy pod niebem. Wszyscy czy tak jak my mówimy, wszyscy na planecie albo wszyscy na Ziemi i tak dalej. To jest taka ekspresja, takie wyrażenie w języku chińskim, więc za czasów tej dynastii zaczęto wyznaczać człowieka, który zarządzał wszystkimi pod niebem. Tak mniej więcej się ten tytuł można było wprost przetłumaczyć.
Oczywiście to nie było tak, że ci ludzie mogli wydawać rozkazy każdemu na całej ziemi, tak? Ale takie to było wyrażenie. Tak czy inaczej, to był taki przywódca Sanghi, czy też przywódca religijny w Chinach w owym czasie, taki, nie wiem, minister religii, czy ktoś taki. Po chińsku nazywał się Shamantong, czy Zheng, różne określenia są tego. I jakby jednym z obowiązków tego ministra religii on miał właśnie, on jakby dbał o całą społeczność klasztorną na terenie Chin i również na przykład o te szkoły translatorskie i wybierał tych głównych tłumaczy, jak również szukał tych najlepszych asystentów dla tych tłumaczy. Więc jak wyglądała taka rekrutacja? Trzeba było mieć dwie właściwości jakby, żeby w ogóle móc uczestniczyć w takiej rekrutacji. Więc po pierwsze było posiadanie dużej, szerokiej, takiej rozległej wiedzy buddyjskiej, jak i jakieś posiadanie wykształcenia konfucjańskiego. Więc trzeba było mieć dużą wiedzę na temat buddyzmu, czyli trzech koszy dharmy, jak i takiej zwykłej konfucjańskiej tradycji, która wówczas panowała w Chinach, czy powiedzmy takiej bardziej codziennej wiedzy. Trzeba było mieć wiedzę taką bardziej ezoteryczną i wiedzę bardziej praktyczną, codzienną. Na przykład na początku panowania dynastii Tang był taki mistrz, który przyszedł z zachodu, który miał asystenta, który był chińskim mnichem, był bardzo znany ze swoich talentów takich literackich, był bardzo elokwentny i również dobrze znał teksty buddyjskie. Więc on był skrybą tego tłumacza. I również wiemy o mistrzu Xuanzangu, który miał doskonałych asystentów. Pomiędzy nimi był korektor, który się nazywał Lingru. On również był mnichem. Przepraszam, jego imię brzmiało Hu Lingui. Nie wiem, jak wymówić to imię. Nie pamiętam teraz. Więc zanim rozpoczął pracę z Xuanzangiem, wykształcił się bardzo, bardzo dobrze w dharmie. Również taką osobą, która była takim u Xuanzanga takim redaktorem, który dbał o dobry styl i o dobrą gramatykę tych tekstów. On napisał takie wielkie dzieło, biografii szlachetnych mnichów, która była bardzo znana już w owym czasie. To było wielkie znane dzieło i inne komentarze, więc był bardzo znanym autorem. Był również jednym z zdzierżycieli jednej z przekazów Vinai, linii Vinai. Był też mistrz, znawca gramatyk Xuanjing, który był autorem bardzo znanego słownika, takiego ja wiem, terminów buddyjskich i był bardzo, bardzo dużym znawcą gramatyki chińskiej, jak i starochińskiego języka. Jego słownik, jego tekst dotyczący starochińskiego języka jest chyba najlepszy, po dzisiejszy czas jest jednym z najlepszych.
Więc ci wszyscy ludzie, ci wszyscy uczeni i dość już znani ze swoich prac byli asystentami Xuanzanga. To oni zostali wybrani do tej pracy. Więc wtedy można powiedzieć, że te szkoły translatorskie zaczęły zbierać samą śmietankę taką najbardziej wykształconych ludzi w kinach, najlepszych specjalistów w tej dziedzinie. I każdy z nich specjalizował się w czymś innym, żeby się uzupełniać wzajemnie. Więc myślę, że można dużo jeszcze na ten temat powiedzieć, ale nie wiem, na ile to Wam jest przydatne dla Was ten wykład. Myślę, że tak, myślę, że jest przydatny. Bardzo dużo więcej mógłbym na ten temat powiedzieć, ale myślę, że teraz już możemy na tym skończyć. Nie ma sensu chyba wdawać się we wszystkie szczegóły, więc dziękuję na dzisiaj.